Башлайбыҙмы? Айыр. Ярай. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле уҡыусылар. Мин Лилия Ҡәйепова, Лилия Һаҡмар әҙәбиәттә. Һеҙгә бөгөн әкиәт тураһында һөйләү дәрестәрен башларға килдем. Минең менән таныш булмағандар өсөн мин күберәк шиғырҙар яҙам. Шиғырҙар яҙып башлағайным. Эшемде, әммә һуңғы йылдарҙа хикәйәләр һәм әкиәттәр ҙә яҙа башланым. Әле Башҡортостан китап нәшриәтендә әкиәттәр тупланған китабым баҫылыуҙы көтөп ята инде. Сыҡҡас мин һеҙгә күрһәтермен. Һәм бөгөн беҙҙең дәрес алдынан мына китабымды күрһәтеп китәйем. Бер һуңғы китабым, мына һуңғы сыҡҡан китабым инде. Матур йәшәй белеү батырлык тип атала. Был китапта бөтә шиғырҙар, мына ошолай мыналай икән күренә. Шиғырҙар. Был шиғырҙар үҫмер уҡыусы балалар өсөн яҙылған. Мин һеҙҙең өсөн, балалар өсөн махсус рәүештә ябай ғына тел менән яҙылған шиғырҙарҙы һайлап алдым. Һәм был шиғырҙар һеҙгә йәшәйгәндә төрлө һорауҙар тыуа бит инде. Ана шул һорауҙарға яуап һымаҡ буласаҡ. Тәүге мөхәббәт хистәре, нисек һағынауҙы кисерергә. Мына шул төрлө хистәр тураһында, һағынау хистәре, әсәйҙе, атайҙы һағынау, уларҙы яратыу, тыуған илде яратыу. Мына ошолар бөтәһе лә ошо китапҡа ингән. Нимә ул батырлык? Шуның өсөн мин матур йәшәй белеү батырлык тинем. Кешеләр уйлай бит инде, батырлык эшләр өсөн амбразураға барып ҡапланырға ғына кәрәк икән тип. Ысынында һеҙ ғүмерегеҙҙе ошо бәләкәй саҡтан уҡ матур итеп йәшәһәгеҙ, башҡаларға файҙалы эштәр күберәк эшләһәгеҙ, һеҙҙең бөтә тормошоғоҙ ҙа ошо батырлык булып һаналасаҡ. Мына шул тора. Һәм ошо балалар ижады йортонда, был Михайловка ауылында бит инде, бик матур эш башлағандар бөгөнгө көндә. Ул йәш яҙыусыларҙың клубы тип атала. Һәм унда рус телендә лә, башҡорт телендә лә шулай яҙыусылар килеп, дәрестәр бирәләр инде. Мына улар йыл һайын конкурс үткәреп торалар. Ошо конкурстарҙың йомғағы булып, улар китап сығаралар. Мына һеҙгә китаптарҙы ла күрһәтеп китәйем әле, таныштырып китәм инде. Мына бала саҡ әкиәттәре. Был 1919 йылда үткәрелгән конкурста кемдәрҙең әкиәттәре яҡшыраҡ булған, һәйбәтерәк булған, улар бөтәһе лә мына ошонда ингән. Был конкурста һеҙ уйламағыҙ, тик Өфө ҡалаһы һәм Өфө янындағы райондар өсөн генә икән тип. Ул бөтә республика буйынса бара, һәм беҙҙең Урал аръяғындағы Баймаҡ, Ҡайбыла, Әбйәлил райондары, бөтә райондарҙан да ҡатнаша алалар. Хатта Башҡортостандан ситтә йәшәгән уҡыусылар да, әгәр дә улар башҡортса яҙһалар, ошо конкурстарҙа ҡатнашып еңеүсе була алалар. Еңеүселәр ҡиммәтле бүләктәр менән бүләкләнәсәк, һәм уларға диплом биреләсәк, ҡатнашыусы дипломы, еңеүсе дипломдары. Уларҙы ошолай әҙерләп яҙған әкиәттәрен уҡып, матур итеп эшләп ебәргән уҡытыусыларға ла төрлө бүләктәр бирергә уйлайҙар инде. Шул конкурста һеҙҙе ҡатнашырға саҡырабыҙ. Мына былары рус телендә сыҡҡан, мына быныһы рус телендәге әкиәттәр, шул уҡ китап инде, конкурстың йомғағы булған китап. Мына быныһы «Сказки из детства», быныһы 18-нче йылда сыҡҡан китап, мына шул әкиәттәр тупланған. Һәм мына күрәһегеҙ, рус телендә яҙылған китаптарҙың ҡалынлығы нисектә, мына башҡорт телендә яҙылғандарҙыҡы. Мына ҡарағыҙ әле. Ой, күренәме? Мына ул нәҙек кенә, күрәһегеҙме? Башҡорт телендә яҙыусылар әҙ тигән һүҙ. Мына һеҙ хәҙер килеп ҡушылдығыҙ.
һеҙ күп итеп яҙығыҙ. Бер генә түгел, бер нисә әкиәт яҙығыҙ. Һәм барыһын да ебәрегеҙ ошо конкурсҡа. Яраймы? Бына ул әкиәтте мин үҙем теге яҙыусы булғас, һеҙгә әҙерәк шул нисек яҙыу һәм ошо бөтә курстарҙың йөкмәткеһен һөйләйем инде мин. Бөгөнгө дәрестең генә түгел, бер дәрестә генә уны һөйләп битеп булмай. Уларҙы нисек яҙырға, ҡайҙан темалар алырға һәм төп геройҙарҙы ҡайҙан табырға, ошо геройҙарҙың характерын асырлыҡ ситуация тибеҙ инде, хәл ваҡиғаларҙы нисек уйлап сығарырға, бына ошо турала һеҙгә бер аҙ һөйләп китәсәкмен. Бөгөнгө беҙҙең дәрестең темаһы әкиәт ҡайҙа тыуа? Кем нисек уйлай? Әйтегеҙ әле, ул ҡайҙа тыуа икән ул әкиәт? Библиотекала. Китапханала тыуа. Ул китапханала әҙер әкиәттәр ята бит. Ул бит тыуған, ул ҙур әкиәт бит, ул үҫкән әкиәт. Ул уже әҙер генә булып ята бит. Ҡағыҙға баҫылған китапта. Ә менә әкиәт әле ҡағыҙға ла баҫылмаған, әле ҡәләм менән, ручка менән яҙылмаған да. Ул ҡайҙа тыуа икән? Изданияла. Беринде изданияламы? Берәй изданияламы? Ну, әҙерәк башығыҙҙы шәтеп ҡарағыҙ әле. Ул әкиәтте кем яҙа ул? Кем яҙа? Сит илдән берәй кеше килеп һеҙгә яҙып биреп китәме шуны? Әле әсәйегеҙ, атайығыҙ яҙамы? Кем яҙырға тейеш был әкиәттәрҙе? Поэт. Поэт бит ул да ситтән килгән була. Был әкиәттәр, бына автор дигәнде ишеткәнегеҙ бармы? Әйе. Әйе. Бына һеҙ яҙған әкиәттәрҙең авторы була. Һеҙ бына бәлки ысынлапта әкиәт дигәндән бик аңлап та итеп булмайҙыр. Әкиәттең бит теге боронғо халыҡ әкиәттәренең авторы юҡ. Автор булмай, сөнки ул халыҡ әкиәте. Ә менә был конкурста һеҙ халыҡ әкиәте түгел, ә автор әкиәте яҙасаҡһығыҙ. Һеҙ үҙегеҙҙең әкиәтегеҙҙе яҙасаҡһығыҙ. Һеҙ үҙегеҙ тыуҙырған әкиәт. Бына һеҙ әле әкиәт, һеҙҙең әкиәтегеҙ әле ер йөҙөндә бер ерҙә лә юҡ. Бына шул булмаған әйберҙе, булмаған әкиәтте һеҙгә тыуҙырырға кәрәк. Ә шуны нисек тыуҙырырға? Бына әкиәт ҡайҙа тыуа? Мин бөгөнгө темаһы, бөгөнгө һөйләшеүҙең ошо. Быны аңлау өсөн һеҙ иң беренсе аңларға тейешегеҙ ғөмүмән әкиәт нимә ул? Бына һеҙ ишеткәнегеҙ бармы? Әкиәт, ибет, бына әкиәт. Уҡынығыҙ икән ди әкиәт. Шунан һуң уҡынығыҙ, ишеттегеҙ, мында уйҙырма тигәнде ишеткәнегеҙ бармы? Уйҙырма. Юҡ. Уйҙырманы икенсе төрлө, әгәр көлкөлө уйҙырма булһа, анекдот дип тә әйтәләр, көләмәс дип тә әйтәләр, ибет. Уйҙырма була ул. Арттырып һөйләү. Шунан һуң тағы ла ишеткәнегеҙ бармы? Хикәйә тигәнде. Әйе. Вот, хикәйәне ишеткәнегеҙ бар. Шунан һуң ишеткәнегеҙ бармы? Легенда тигәнде. Әйе. Легенданы беләһегеҙ, ибет. Хәҙер мин ҡыҫҡаса ғына шуларҙың һәр береһенең нисек айырылғанын һөйләйем. Бер-береһенән улар нисек айырылалар. Шуны аңламайынса тороп, һеҙ әкиәттең нимә икәнен белә алмайынсаҡһығыҙ. Мына ошо китапта, ибет, китапта легендалар да бар, әкиәт дип яҙғандар. Анда мәҡәләләр да бар, иншалар да бар. Бөтәһе лә әкиәт булып бөткән дип әйтелмәйем. Әкиәттәр бар әлбиттә, араһында бер нисә бөртөк әкиәт бар. Бына хәҙер һеҙ әкиәтте дөрөҫ итеп, ысын әкиәт итеп яҙырға уйлаһағыҙ, хәҙер мин һеҙгә аңлатам. Беренсе, бына уйҙырманан башлайыҡ. Хәҙер һеҙгә бер әкиәт, бына Алтын балыҡ тигән әкиәтте беләһегеҙ бит? Иң тәүҙә шул ябай ғына әкиәттән башлайыҡ. Һеҙгә аңлатыр өсөн бер бабай тип әйтәйек, йылға буйына килгән дә алтын балыҡ тотҡан. Шул алтын балыҡҡа балыҡ әйткән. Эйе, ана золотая рыбка, беләһегеҙ аны шул әкиәт буйынса хәҙер һөйләйем. Только ул башҡортса.
Әйе, мына башкортса булһа, башкортса ла бар уның. Башкортса әкият аны шулай елга буена килгән дә, алтын балык тоткан һәм ул балык кеше телендә һөйләй башлаган. Мына шулай башланып китә бит инде бит. Мына хәзер күз алдына килтерегез, ул икәнтей ни? Мәсәлән, хикәя икәнтей. Хикәя. Ничек башланырга тиеш? Bir avulda Bulat isimli... Bir avulda yaşagan ti baba менен эзе. Юк, яшәгән ти булһа, ул әкият була. Мына карагыз әле, bir avulda яшәгән bir малай. Ул малайның исеме Булат булган, ярый. Булат булган. Булат бер көндө кармактарын алган да елга буена балык кармакларга киткән. Бул көн хайын шулай балык кармакларга йөри торган булган. Йөрүгә яраткан инде. Бер көндө шулай кармаклап торһа, уның кармагына алтын балык эләккән. Бер балык эләккән. Уның тәңкәләре алтын кебек һары төс менән йылтырап кына торган. Шуннан ул бул балыкты шул тиклем нык окшаткан да, ул теге биберәһенә алып, өйгә алып кайтып киткән. Һәм уның өйендә аквариум булган. Ана шул аквариумга ул шул балыкты йөздерүгә ебәреп куйган. Һәм ул балыкка көн һайын ашарга ем биргән, һәм башка. Менә ул ошлай китеп тик бара. Бул хикәя булды. Ул балык бит ул хикәялә һөйләшмәй. Ул хикәя булгас, монда ул телгә килмәй. Бул әкият түгел, бул хикәя булды. Менә хикәя шулай була. Хәзер ошо ук сюжетты тан, мәсәлән, легенда. Легенданың нимә икәнен беләгезме? Легенда? Я нимә ул? Легенда. Ну, то, что было. Я. Ну, то, что придумали, то, что было раньше. Например... Да, раньше. Например, там, как... Ну, на Луну попала девочка, я забыла. Ну, башкортстан. Yok, ул на Луну попала девочка дигәне, ул легенда булмай. Мына легенда нисек була? Легенда ул ихтибар менән генә тыңлагыз әле. Мына легенда нисек була? Ул төрле ердә төрле батырлар булган элек. Ул легенда бик борындан килә, ул бик электән килә. Һәм ул халык ошо батырлар тураһында үзләрен коткарган, ниндәйдер афаттардан коткарган батырларны мактап һөйләй башлагандар. Һәм ошолай дип һөйләй торгас, ошо батырларның менә бер авылда булай дип һөйләйләр, мәсәлән. Менә ошо әкият, алтын балык әкиятен генә алһак, бер авыл күл эргәһендә утырган бер авылда, авылдың уртаһында, шул күлдең уртаһында утрау булган ди. Шуннан бер баягы Булат дигән, Булат батыр бит. Булат батыр була инде. Хәзер ул бара әле батыр түгел, әле ул егет кенә көн һайын барган балык кармакларга, ана шул күл буена. Һәм ул гына түгел, ошо күлдең эргәһендәге бөтә халык шул күлдән балык алып ашаган, куанган, күл уларды куандырган инде. Бер көндө күрше авылдагы кешеләр ошо күлгә килә башлагандар һәм ошо балыкты алып ашай башлагандар. Һәм күлдә балык кемегән, бетә башлаган, халык асыга башлаган. Шуннан Булат булай дип уйлаган инде. Ул үзенең таныштарын, егетләрен сакырып алган да, әйдә без ошо утрауга барайык та, шунда тирмә карайык, уктар, теге кылыстар эшләйек, коралдар эшләйек дә,
кемдер килә, шуларды килтермәй хаклап калайык күлебезде. Шулай итеп, улар ул ни булат? Халыкты, килгән бер халыкты кылып торып, үзенең авылының халкын аслыктан куткарган. Мәсәлән, ул ярый гына инде. Мин ысын кайдалыр халыкта булган легенданы әйтмәйм. Легенданың ни өчен шулай булуын гына аңлаткым килә. Менә ул шул вакыттан бирле легенда бигрәк күбрәк ергәү атамаларына бәйле була. Мәсәлән, ана шул утрауды Булат утрауы дип атай башлагандар. Шул мәлдән алып Булат утрауы. Ошо күлде балыклы күл дип атай башлагандар. Чөнки уның балыгы күп булган. Менә ана шулай дип язылган әсәр ул легенда була. Ул әкият түгел. Әкият менән бутама. Әкият ул икенче. Хәзер. Уйдырма торып калды безнең. Уйдырма Бuna kölemesde işitkeniz var bit. Kölemes. Яки башка төрле бuna рустар әйтәйинде, бай кетидәринде. Уларның хөдендә инде. Улар күбрәк балыкчыларның шул байкалары күбрәк бит инде. Мәсәлән, ана шул ук Булат, балыктан кайтала достарына һөйләй бит инде. Мин кисәтей, ана шул күлдән тей, 1 метрлык һәм үзе 5 кило тарткан балык тоттым тей. Ул балыктың эсен ярып карагайным, уның эсендә тагыла 2 килолык тагыла бер балык бар иде. Ул шул балыкты ашаган икән. Менә шул безнең якта була торган хәлме, юкмы? Әйтегез әле. 5 килолык балык күлдә йөрийме? Һәм уны бер кеше тоталар. 1 метрлык балык буламы? Бәлки метр ярым алдагандыр әле ул. Юк. Ул аны шулай арттырып, бит. Ошо һөйләгән һүзләренә кеше ышанмаслык сифаттар кушып һөйләһә, аны шул уйдырма була. Уйдырма һәм арттырып һөйләү була. Бул да әкият түгел. Менә бу әкият түгел бит. Мин әле һөйләнем сезгә. Ул әкиятка охшамаган бит. Аңланыгызмы? Әбрәк аңланыгызмы? Айырмаһын. Легенда нисек? Менә уйдырма нисек була? Хикәя нисек була? Хикәя. Хәзер әкият. Әкият нисек башлана? Борын заманда яшәгән. Вот, афарин. Борын заманда дип башлана. Бүгенге көндәге менә кисә генә булган хәлде һез язһагыз да, борын заманда дип язырга башларга кирәк. Шуннан соң тагыла ул һөйләмнең адагында бер һүз була. Кемегез белер икән? Борын заманда яшәгән. Муртаһында ла була ул һүз. Яшәгән ди. Кемеле? Әби менән бабай булган ярай. Кем булһа, уны үҙегеҙ уйлайығыҙ. Менә борон заманда яшәгән ти әбей менән бабай. Улар бик ярлы булгандар ти. Менә ти дигәндә иҫләнегеҙме? Күп һүҙҙәрендә әкиәттең ти дигән һүҙ ҡушыла. Яшәгән ти, булган ти, уйнаған ти, ҡайҙалыр барып батырҙар дошмандарды ҡырған ти. Менә ана шулай булһа, уны теге нисек яҙырға, ҡасан яҙырға беҙ артабан өйрәнербеҙ. Борон заманда ти башлана. Шунан һуң ти тигән һүҙҙәр бар. Сөнки әкиәттең уның йөкмәткеһе буйынса бына шулай эшләргә кәрәк. Хәҙер тагыла бер нимә. Әкиәт ҡайҙа тыуғанын беҙ әле һаман асыҡламаныҡ, шулай бит? Әкиәт. Борон. Әкиәтте нимә өсөн уйлап сығарғандар халыҡтар? Әйтегеҙ әле. Кем белә? Ҡасан әкиәтте һөйләйҙәр? Ҡасан һөйләйҙәр? Кемгә һөйләйҙәр әкиәтте? Тағда бала йоҡлай алмай.
Әйе, бала йоклай алмаганда һөйләйҙәр, шунан тағыла. Если иногда фантазии нет. Әйе, тағыла бала тыңламай йүгереп тик йөрөгәндә уны тынысландырыу өсөн һөйләйҙәр, бит. Мына кил, мин һиңә әкиәт һөйләйем, шым гына ултыр, эргәмдә ултыр. Шулай итеп әйтәме атай-әсәйҙәргә? Әйе. Әйҙә әкиәт уҡыйыҡ, әйҙә йүгереп йөрөмә, йәки тышҡа сыҡма, тышта һыуыҡ. Әйҙә өйҙә генә әкиәт уҡыйыҡ, ултырайыҡ тип. Мына шунда уҡыйҙар, бит. Тимәк, әкиәт кемгә күберәк кәрәк? Я әйтегеҙ? Балаларға. Балаларға кәрәк. Балаларға кәрәк булғас, бұл ябай ғына тел менән, балалар аңларлык тел менән яҙылырға тейеш. Әгәр ҙә уны ҡатмарлы итеп, мин бая һеҙгә хикәйә һөйләнем бит. Шуның шикелле оҙон итеп яҙһаң бит, уны балалар уҡымай ҙа, тыңламай ҙа, ул ҡыҙыҡ түгел. Һәм ул әкиәттең эсендә шул тиклем ҡыҙыҡлы тарих булырға тейеш. Уның төп геройы һеҙ уйламаған ергә барып, һеҙ бөтөнләй күҙ алдына килтермәгән әйберҙәр эшләп, ибет. Һәм шул ниндәйҙер серле таяҡтар менән, серле ҡалпаҡтар менән, шунан тағы ниндәйҙер серле әйберҙәр менән, теге ковер-самолетмы шунда, шуларға ултырып осоп, үҙенең әлеге мына бөгөнгө көндә хәҙер генә ошо тормошта эшләй алмаған эштәрен әкиәттә эшләй ҙә ҡуя. Һеҙ шуны уйлап ултыраһың бит инде, мына әкиәт ул ҡайҙа барып әйтә тип. Мына хәҙер мин һеҙгә әкиәт ҡайҙа тыуғанын һаман әле белмәнегеҙме? Кем һөйләй һеҙгә әкиәтте? Әсәй. Әсәй һөйләй, шунан атай. Өләсәй. Өләсәй һөйләй. Китапта ла яҙылырға может. Апалар да уҡый. Ҡартатай ҙа һөйләргә может. Улар ул әкиәтте ҡайҙан алдылар икән? Китаптан. Китаптан, ибет, ятлап алғандар, ибет. Ятлап һөйләгәндә. Шунан өләсәйҙәр ҡайҙан алды икән? Ул ваҡытта китапта булмағандыр әле ул. Һоранығыҙмы? Был әкиәтте ҡайҙан беләһең тип һоранығыҙмы? Юҡ. Юҡ. Бына һорағыҙ, йәме? Һораһағыҙ, улар әйтерҙәр ҡайҙан алғандарын. Әгәр ҙә ул халыҡ әкиәте булһа, ул беҙ әле был донъяла булмаған ваҡыттан алып, һаман бер әсәй икенсе балаһына һөйләй, шунан балаһы үҙе ҙурайып үҫкәс, үҙенең балаһына һөйләй, шунан улар ҙурайғас, шайтып балаларына тағын һөйләйҙәр, ейәндәренә һөйләйҙәр, шайтып телдән телгә таралған әкиәттәр. Һәм һәр бер һөйләгән һайын, ул үҙенең ошо заманда эргәһендә торған әйберҙәргә ҡушып һөйләй. Мәҫәлән, элек бит инде машиналар булмаған. Улар теге оса торған бала, мәҫәлән, мына шулай итеп һөйләгәндәр, самолеттар ҙа булмаған ул ваҡытта. Хәҙерге заманса әкиәттәрҙә ул самолет була. Самолет әйтеп әйтәләр инде. Мына был нимә булды? Хәҙер мына бер нимәне. Баҫайыммы? Мына хәҙер иғтибар итегеҙ әле. Мына мин һеҙгә мына шундай матур ғына алмалар китерҙем. Ҡарағыҙ әле. Ой, һеҙҙең өйҙә алмалар бармы? Әйе. Мына бер аҡсала үҫкән алма бит. Хәҙер был алманы күҙ алдына килтерегеҙ, был әкиәт икән ти, мына һеҙ үҙегеҙ яҙған әкиәтегеҙ икән ти. Шунан шул әкиәт ул ҙур алмағаста үҫә бит инде, мына ошо алма. Ул шул тиклем тәмле, ашағы ғына килеп тора, өҙөп алаһың да, кешеләр өҙөп алып ашап ҡыуаналар бит. Ошо алмағасты нимә үҫтерә? Ул нисек үҫә ул? Нимәнән үҫә? Әйтегеҙ әле. Ерҙән. Природа. Ерҙән. Мына хәҙер иғтибар менән ҡарағыҙ. Мин һеҙҙең ошо әкиәтегеҙҙең әкиәттең эсен асып ҡарайым. Эсендә, төбөндә нимә бар икән? Әкиәт ҡайҙан тыуғанын беләбеҙ хәҙер. Мына уртаға ярабыҙ бит алманы. Мына ул алманың уртаһында
Yemi var. Orluğu var. Mana belekegide orluğu var, evet. Mana oşo orluqtan dur almağa tuwa. Mana qaragıdalı, ol orluq şu teklim belekegine. Mana benim ısımala haymay. Mana oşo ayğına, mana gına. Belekegine, evet. Hayır. Mana ko'rayapman. Mana yaqin aytib ko'raman, mana. Mana oşo belekegine orluqtan oşunday dur alma gelip sıqqınalı. Ol almağına tugul şunday beyik, hez boyğuzda yetmegen beyik ağaç ötüp sıqqınalı. Mana eğer de mana oşo orluqtu taba bilhagit, ala bilhagit turmuştan evet. Oşo orluqtu, ol orluq, ol hezin başıgızda yata mana oşo belekegine orluq. Bu oşo orluqtu hez ödegip tabırga teyişe onun kaydandır indi. Hem oşunu zor etip almağa setip şunda hezin asın ekiyet gelip sığa. Ol orluq nisik bulurga mümkün. Mesela hez usuvallar bulhaqı da gerbe mektepte nindeydir kimdir hezde malaylar bulhayındık nindeydir iki malay mesela huşayken de evet. Hez ol malaylarda bilahagid birihin naq yellayhigid mesela evet. Birihe ol gel huğuş suqmara bütühünde tuqma bürüyken de. Şundan hon hadir uylayhigid indi. Min oşo bütün kişilerde özüme qaratırlıq, olar meni toqmamatlık etip köslü bulhağını, şulay qıyığı bulhağını, şulay tip uylayhım bitende. Şol malayga men yardım ettirenim tip uylayhım. Ol uyğına buldu biter ol. Belekegine mana oşo orluq gına buldu. Şunu bana nisip östürge gerek. Ya aytagılar ekiyette nimeler yardım ete mana şu orluqqa ösürge? Yer. Yer? Nime yardım ete? Ekiyettin nimehe var elem? Yer. Yok ol mana ana şol malay nisik köslü bolup gide ol. Vitamin aşay. Almaş. Almaş şundan tağıla. Olay gına köslü bolmay bitel ol. Ekiyet bit ol. Fantaziyam. Ayye, mana hezin başlana uydarıgız. Onu nisik köslü etirge. Oğa tılsımlı nindeydir eybir biley başlayağım. Şunu mana nisik işlerge şol malayda batır etirge. Batırlardan her vakit tılsımlı kılıçları var. Ulardan mana qayhibirevlerden mana batırlar eğer yengileyken de ularga nendeydir ağzına hav tamsı tamıthalar, ular terelip giderler. Mesela evet. Ama şularda bit kimdir uylarga deyiş. Hez mana eğer de ekiyet yadırga uylahağın, en birinci hezin uy doğurga deyiş. Nime turahında min yadamalı. Eli bir güne derste min hezge uyda nisik varlığa keltirge, qaydan alırga, nime işlerge eken aytip ötelmeyim. Bugünkü tema bizim ekiyet qayda tuwa. Ekiyet ol hezin başıgızda tuwa. Tik başıgızda gına. Kim sığıra şu ekiyette şunda tuwa. Kitapxanalala tugul, biraz Danielala tugul, almaq yerdele ösüp ultırmay ol. Bir dele yok. Ol hezin başıgızda, hezin uyğızda gına tuwa. Şuna nisik dürüf etip ötürürge, biz kilehe derslerde öğrenirdik. Yaray mı? Yaray. Şunu kaldırmayığına her bir dersime gelip tınlağıp, men hezge anlatırga tırışırman. Men oşu sreda tebetinde şarşambı günderi bulasak, saat 5'te 6'la ülkenirek balalar üçün, 5'te hezin üçün. Hem eğer de mümkünçilik bolha, şembe hem yakşembe günderi. Hezin yığlandarıgızga yadalar. Şembe yakşembe heze kelelağız mı? Oşlay ultralağız mı? Şembe yakşembe ne anlamayım. Şembe yakşembe ol sobota, воскресенье bola.
Аңланамы? Сен бейекенде ата сейдәрегез менән кайдалар барыга, шулай булһа, без эш көненә күсерербез. Мин был дәресте әле ошо Михайловкалағы балалар ижады йортында үткәреп утырам. Киләһе дәрестәр өйдән онлайн буласак. Яраймы? Һораударыгыз бармы? Юк. Ярай. Һораудар әҙерләгеҙ. Киләһе дәрескә. Мына әле аңланығыҙмы? Әкиәттең ҡайҙа тыуғанын? Башта. Һеҙҙең башығыҙҙа йөрөй бит ул әкиәтләр. Мына шу конкурста еңеп, бүләктәр ала торған әкиәттәр бөтәһе лә шул башығыҙҙа йүгереп йөрөйҙәр. Хәҙер шуларҙа һеҙ бөтәһен уйлап ҡына уйлай башлайһығыҙ инде. Кемеһен сығарып яҙай микән? Нимәһен сығарып яҙай микән тип. Мына иғтибар итеп тыңлаһағыҙ, мин һеҙгә бөтә серҙе асып әйтмәйем. Нисек дөрөҫ итеп хыялланырға өйрәтермен һеҙгә. Ана шул йүгереп йөрөгән әкиәттәрҙең ҡайһынаһын тотоп яҙырға. Шуларҙы хәҙер үк уйлай башлағыҙ. Бөгөн үк әкиәт яҙабыҙ тип әйтә алмайым әле мин. Тәүҙән үк тотонмағыҙ, әҙ генә бер 10 дәресенде булһа ла тыңлағыҙ. Шунан һуң ихлас уже яҙа башларһығыҙ. Мин иң аҙаҡтан һеҙгә әкиәт яҙырға ҡушырмын, шунда яҙырһығыҙ. Булды? Һөйләштекме? Ярай. Лилия Хакмар, зур итеп рәхмәт сезгә. Мин балаларға бер хәбәр генә әйтәсем килә. Менә безнең үткәрелә торган дәресләрне сез катнашыр өсөн безнең клуб юных писателей дигән сайтка үзегезне кертеп, шунда дәресләр нинди көнне, нинди сәгатьтә үткәрелә икән таба аласыз. Үзегез таба алмасагыз, сезгә зур иптәшләрегез, әтиләрегез ярдәм итәргә мөмкин. Бер генә үтенеч балалар. Сез кайда, нинди мәктәптән, нинди районнан икәнен регистрация үткән чакта обязательно язырга тырышыгыз. Контактила булырга тейеш әле һеҙҙең төркөм, шулаймы? Әйе, контактыда да бар. Контактила һорауҙарығыҙҙы яҙһағыҙ. Мин көн һайын ҡарармын да. Лилия апайға тип яҙығыҙ, яраймы? Лилия апай, шулай-шулай һорауым бар тип яҙһағыҙ, мин һеҙгә яуап бирәмен. Һөйләштек? Ярай. Булдымы? Видеоконференция барышында чат бар, шул чатта сүзегеҙҙең сорауларығыҙны бирергә мөмкин. Әйе. Был чат тигәнен аңламайым әле ул мин. Аста менә. Ҡайҙа ул? Чат. Участники чат. Все, конференциядан саҡ ҡылабыҙ. Ошонда? Ярай, һау булығыҙ балалар, яраймы? Һау булығыҙ.